Etanga korwa ase ebikore bi'okorusia abamwabo amagima ase okobakagera koba abasaria bagokwana ase amatanga ayamo ime ya Nyakoiba ebunge ya Bomachoge Church ekaunti ya Kisii nigo bono batebire buna onde taiyo obwate obosibore bw'ogoita oyomwabo goika ogokwa ekiagera richiko ndiraroro rikobeka ebinto biara bwekobeka omonto biara naboigo koenekia goikigwa bosio bw'ekegambero erio kogambigwa na gosibwa koreng'ana nekerengo gose koreng'ana Nekeng'ese kie richiko. Morikito Apolinari Sakama namange. Bagokwana ase amatanga ayamo ime ya Nyakoiba, ebunge ya Bomachoge Chache, ekaunti ya Kisii, nigo abanainchi baboorigwe gotiga koimokia egetambokero kie richiiko ase amagoko abo, korende koenekia buna nkobwatia bare richiiko ase okogayana ring'ana ekero riachiire kengeka. Risoa riatong'wa ng'aki aye okogambia oyomino, kwamoikia mpaka kwamobeka ase anga buna iga, aye nonyare gotoretera egento egechenu korwa ase egetachenegeti? Amagoso nkobare mwensi buna more iga more abaya? Abanto bonsi bare iga, kera omonto abwate amagoso eng'usu. Gose kobori ng'a ng'aki oria akorokwa ng'a omwalimu, bateba omwalimu oyo baite abana esukuru sana. Igo mbuya. Ime yaye ere aroche ng'a mbuya agokora, na abamagoso nkobarekore, nkomorusia bare. Naende Mwanyabaanto oyo iga akororekana buna egesicha gi'etabwa ng'a naende giakora ki eke? Naende arorekane buna omorenga omorengari. Igo. Aya nigo agocha magega y'omosacha oyomo oyio okonyora omoonchoreria bw'okoonia chispare parts chie chipigipigi ase omochie o Kenyenya, goitwa goika ogokwa ase ogokagerwa koba omoibi. Lakini imbobe sana ekero okonyora Abanto bakoimoka echukumu kobogoria chinguru chiabo, kogenda kobwata omwana oyo orenge buya orenge ebinto biaye, na komoita komochiria obogima bw'ense. Igo mbuya onye egwaro nere atabwati richiiko atware ebunduki nyomba mpaka motakonyete omwana oye. Oroche abo naki omonto abogorie echukumu, ense negenderere. Abarai be chipigipigi naboigo abarundia nigo banyarire bakoborigwa goikaransa inse amo nabanto babo erio kogayana amang'ana ase enchera y'obotoereru ne richiiko. Omwana oyo iga igo twauretwe chiamani chie chipigapigi ekero mokogenda goikaransa nabanto baino nonya amagoso abeire. Moganeirie goikaransa mokoranie ng'a omonto oyo ogosire inki tokomokorera, iga aganeirie kobwatwa, oruse eserekari, naki ekore eserekari ekorere ki? Abagambi nabarabwo nigo baboria koreta obotoereru egati y'abananchi, na koenekia buna kera oyomo nkobwatia are richiiko. Nonya mogoteba ng'a abagambi ninwe moganeirie koimoka echukumu eye. Abagambi, imokia echukumu, na abanto be chipigapigi, emechando ende techi gotokera, ekiagera mambia na mambia ende abana bakobareta bare ebisiuma chinyomba chiaino, na emechando egokora ki? Abana baino ekero basokire ne epigapigi, motebe ng'a tata, tiga koboria echukumu okoboko kwao, onye amagoso abeire, abagambi mbaroo, na abagambi abagani kobwata omwana oyo, bamoire ase aria. Lakini. Koripotera egetaseni gi'Ensoko TV, Ncheretana Apolinaris. Aakama.